BEC Kat Tisso long mesen me pen nithom apharman ni marli seminar mati ni marli atum chathan chipare jamek pachunpo BEC Kat Tisso long mesen me pen nithom apharman ni marli seminar mati ni marli atum chathan chipare jamek pachunpo lapen pini bhom kuruani angdung kiti mate ke pachut bangso mai kibipon laki nondom ani marli atum kedo ke thak nang ji lapen arna manathu seta kachapa helu leda ji lapen arna aphan ka pheri lapen kacho hodai pen ajok a hemarit ko sonsi kacho boche jima lapen ko sonsi kachalana pon phek jima aphan si bangso me bipo lapen chathan chapari pon pusi Reverend Father Topon Milik Vicar Dogmoka Mission Province Pen Herangke Thingnuk Lamthi Chapaklang lapen ajara ronon seta ni marli atuma phan ke than ke pare lapen latuma phan apor BC pupu ni marli he jan seta mesen alam hemrit kachobo chepe meji alam ke than pon ke pare pona ke nang so athe hemalong sorlo tumsi pathir ji seta pavir ji seta lasi alang lituma phan buamat ke than ke pare are jipuke ke arjuje seta may mesen ason panongsi bangso mayalong pen ajoksi than pare pona ke nang sot pusi Father Topon Milik pen ajok lamthi paklang po kapat juda mayalong may chori pon laki Reverend Father Topon Milik la pen arna malam pen radaphan ke than ke pare pon Father thangho di pensi than pon bangso mayalong aluhi aman peng pen kachatong dun laki Reverend Father thangho di la pen alangli risang hotum chatong dun lapen alangli pen ajok si melong kachatong dun animarli do anaphanta arna malam pen ajok than paripon lapen inot Christian hemari pilo pulote koson kupia ora dur donangjima alamthi arna malam pen ajok than paripon si ani parungpon lapen kijutsi apor radaphan lunsepo minderson terang pen ajok lun isang parjupon si mesen me pen me pachunpon lapen ke juda por doan kachatong arat pen anesan cholun si mai mesen me pen pachunpon pusi nilituma pherangki dokmoka pen sonjoy terang bierta nang pani Milimen Reverend Father Topon Milik Provincial Vicar dokmoka Mission Province along lo si nilitum dokmoka Mission Province angkang pen kedam tang tarik kret roksi hokorbara ni pen mate Friday ni pen finish Sunday ni an lo pini lai kijutsi arni lo lasi bangso program lake nilitum dokmoka Mission Province angkang under Satgaon Diocese dokmoka area women seminar program lasi bangso program kedam tang hokorbara ni pen ponsi pini ani an ke angdung kitilo lasi kedam tang hokorbara ni pen dang lo dak penang ana program asison pa dopon lo lapen bangso a program lake dak nilitum dokmoka Mission Province angkang hetum kaching hon nimarlia mai ke japon tuma mai phi lo sangpi purnima killing pi lapen nalang li timatum pualang li bangke a secretary lo lasi alang litum kachepe duk pen jok lapen dokmoka dan Satgaon Diocese angkang women fellowship amai ke japon sangpi sabitri ronghang pi lapen alang litum timatum chepe duk pen se bangsa program arrange pon lo lasi nilitum dokmoka angkang kedoan believer Eastern Church samunduli long Christopher Kroera pet ni marlia song atum bang pharo thom sose ani marlia tum chingrum si jothom nithom apharman dak arna malam bena jok koson si hemtun choboche nangji ma ni marlia tum koson si methang hem chelana nangji ma methanga choroso ma aphan koson se kemisan atwara nathu kengkam pache jor nangji ma lahai lama puthak singki che than pon asi bangso mai lo etum kaching hon dokmuka prejam mother parisalong tuma Reverend Father atum bena jok jumesen ana malam bena jok than pachini lo nasi ka dak kechetong ana tum sami ningarong ben ningke me pen alang litum arjudun pe melo napen thedong